kɛ der guur mɛt. Ŋa̱ ji̱ kɛ tɔm mɛ bo̱th pa jɔɔk. A ciötdɛ ni buɔ̱m Kuɔth mɛt. Ŋäcɛ Nuäär mi te nɛy duel gɔ̱rä kɛɛl kä Orthodox Primary School at that time. Jɛn ciötdɛ ca gɔ̱r piny kɛ jɛ, David Mɛt Kiɛɛr kɛnɛ Dhil Col, David Dhil Col kä Pangak. Ɣän ŋa̱ ji̱ kɛ Itaŋ ci kɔn pieth kɛ luaak Kuɔth. Ci kɔn kiɛt kɛɛl, ci kɔn kuän, ci kɔn cam kɛɛl. Luaak Kuɔth ci kɔn tɛth kɛɛl. Mi ku la Block 12 mi pal kɔn thi̱n, ci kɔn tɛth kɛɛl. Ɛn mi nööŋä tɔ̱tɔ̱ ni nhial kɛ jɛ ɛ ɣöö ruac nän kɔn ram mi cä nɛn. Ruac nän kɔn ram mi ci nɛ kuän cam kɛɛl. Mëë kɛn kɔn lath lät kɛɛl, thilɛ nyɛr ci kɔn go̱r kɛɛl. Kɛ di̱t ni ji̱n kä kɛn MCP ni jɔk ni thɔŋ. Ɛn dee jiök ni ji̱ gan maar ɛn ɣöö naalɛ na rɔ̱diɛn lueek. Kɔ mi thilɛ ni luäk, a thilɛ luäk, a ci na rɔ̱diɛn liŋ. Luak Kuɔth ɛ te kɔn thi̱n kä Block 12. Thilɛ Gajiok kɛnɛ Gajak kɛ Luaak kɛ Bentiu kɛ Gawar mi dee cuɔ̱ŋ kɛɛl luak Kuɔth ëëdan. Kɛ luak Kuɔth ëëdan ɛn ŋäc ciɛ cɔrɔ mix. Ci kɔr dee mi liŋ mi ci na rɔ̱diɛn luäk. Ɛn dee jiök ni jiɛn ɣöö a ji̱ ay ɣöö pälɛ kɛ kä. Ɛ cä ŋa bak video ni ku ji̱ ay ɣöö ŋɔm tekɛ nɛ, ay ɣöö ŋɔm tekɛ nɛ. Kueth ji̱ la bä raar thok dumä kɛ kui̱ ji̱ ay ɣöö. The most important part min ku la gɔɔydɛ ɛlɔ̱ŋ. You was a front runner. No, you was not just a front runner, but a commander who was leading the fight. Ji̱n commander kä ay ɣöö te waŋ köör. Kɛ köör ɛ tɛɛri. Thilɛ dääk kɛnɛ gat tin te waŋ köör right now tin ku la commander. Thilɛ ni commander tin te waŋ köör ɛn walɛ mi ci kɛn käp ci kɛn dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ köör ɛ ci lath lät kä social media. Bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn min dee thiec ji̱. Ji̱ ay ɣöö dee kɛ luɔth. Mi tëëkɛ message mi lat ni jɛ la clear message lat ɛ thil kueth. Kɛ dual na kɛ lueek ɛ ji̱. Kä mëëdan ci na lueek ci na jiök ni wä gaar yɛn a yɛn i̱ ti la kuäär Riɛk Macar a kueth. Gaar muɔcɛ ni kɛ purtha kɛ gua̱n tɛɛraan. A kɔn ci rɔ gak piny. Ko̱r mɛ mi cɛ ni dhal i̱ yɔl la wä cɛ ni nyan ɔkɛ bial a guäl. Kɛn na lueek. Kɛ te video de thi̱n. Ci na luäk ci kä jiök ni wä cua nɛy kueth, cua nɛy kueth ɛ. Ɛn walɛ mi dual na ko luäk kɛ ji̱ jɛ. Ɛ ɣöö kueth ina. Tëëkɛ gɔɔk mi ciɛ gɔ̱a̱r message. Cɛ jiök a wurɛ cu Brown cu jɛ luäk. Bɛ kueth. Nam ɛn kuethniɛ. Ko cɛ luäk ɛ dhɛ dämaar kuethniɛ. Kɛ kuak kä ɛ dhɛ wut kɛn kuak kä. Kä maar mi wiee kuɛth. Maar ni ŋäci kɛ ŋäci maar. Mɛri Nyakuoth Pul ŋäci ɛ ŋäci David Mɛt Kiɛɛr. Mi wi̱i̱ kä kueth ci riɛkdä. Kɛ ŋäci kɛ. A message dä. Cɛn bi jäny ɛlɔ̱ŋ dee jiökni ji̱n ɣöö nɛ ji̱ ay ɣöö muc kɛ kɛ gua̱a̱r luthä. Mi ca ka̱mi mëëdan ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti raar. Ti gak kɛ Riɛk Macar.